Selamat pagi semua, ataupun selamat semua di rumah. Stay in the house, dia bilang tu. Stay safe. Jangan keluar-keluar. PKP time. Taulah ni boring-boring sekarang ini. Saya pun nda tahu apa cerita saya nga. Saya kasi buat dulu saya punya, apa, konten, biarpun bercerita saja apa-apa saja kan. Sebab kamu tahu kah, sekarang PKP ni lah yang betul-betul boring, sudah pun boring dalam rumah macam mau mati. Dalam rumah lagi, ketulah macam saya ni, duduk di kerusi roda saja, sudah pun time PKP, tidak dapat pergi mana-mana. Apalagi kalau bilang di rumah-rumah saja, diam-diam saja dalam rumah, dalam bilik begitu. Keluar di luar pun tidak juga dapat buat apa-apa. Kau mau tanam bunga macam orang lain. Di rumah saya ni dekat sungai, jadi tanah pun mana kau mau ambil, tetap saja jadi pasir. Jadi, apa kabar kamu orang semua di luar sana? Saya pun lama sudah tidak buat saya punya YouTube. Apa tu, haiya, banyak betul masalah bah. Itulah tu. Sudah pun dalam rumah saja, tidak tahu apa idea apa yang mau dibuat. Ya, kalau setakat bercakap saja boleh bah, kalau hari-hari setakat bercakap saja. Tapi ada juga orang mungkin keboringan tengok kita punya konten, tapi tidak masalah bah kan, sebab konten tu boleh dikatakan apa saja, yang penting original, dia bilang. Tiada apa-apa kes meniru orang ke apakah, tiada. Yang penting jadi diri sendiri saja. Ya. Tapi yang saya heran kan, ini YouTube kan, makin kau cari subscriber yang betul-betul macam kau jujur sudah, kau ikut sudah semua dia punya, apa, syarat-syarat dia. Macam kau kena pelan-pelan subscribe dorang, jangan terlampau berlumba-lumba, dia bilang nanti hilang subscriber, nanti kedapatan kena scam lah, apalah semua. Sudah saya ikut semua, screenshot lah bagi dorang semua. Tapi kalau saya kira lah kan, saya pigi subscribe orang kan, sudah dekat 1,000 lebih sudah saya subscribe orang, tapi saya baru dapat 600 lebih saja dia punya subscriber. Maksud saya dia orang 600 saja orang yang pigi subscribe saya. Ya, tahu betul kah tidak apa dorang buat, tapi kalau saya kan, kalau saya jujur lah kan, sejujurnya lah kan, ya kisahlah bah konten kau tu bagus kah, tidak bagus kah, yang penting kau jujur bercakap. Jangan ja kau bilang, ada juga orang komen, "Ayah, baru begitu pun kau punya apa, konten, sudah bising-bising," dia bilang. Tapi, ya ampun. Memang simple-simple saja itu, itulah yang menarik, yang original bilang dorang kan. Tengoklah yang YouTuber-YouTuber yang profesional macam mana pun, dorang kasi mimik-mimik muka dengan sound-soundnya sekali, itu saja yang buat dorang, apa nama, macam kira macam menarik perhatian dorang sebab dorang lucu, sebab dengan soundnya sekali, apa semua. Tapi bagi saya kan, nah, itu namanya, apa nama, itu dia punya ada edit-edit sudah kena kasi masuk lah. Sound system pun baik, ada laptop, ada apa, tapi tidak kisahlah kau ada laptop kah tidak kah. Yang penting kamera bagus, itu handphone pun boleh juga, dorang bilang. Tapi lagi bagus kalau kau dapat buat itu dia punya thumbnail dengan kau punya video sekali. Nah, itu yang bagus. Tapi memandangkan saya tiada laptop, saya punya laptop pun rosak, jadi saya pakai handphone saja. Saya minta maaf lah kalau saya tiada thumbnail kah, macam mana mau kenal saya punya apa, tidak berapa menarik kah, macam tu. Tapi yang penting saya buat yang ori, okey? Saya tidak akan tiru-tiru orang macam mana. Ya. Saya menengok di atas kah, menengok di mana ni? Oh, sebab punya senang kamu buat video. Macam orang gila ja bercakap dengan dinding ni. Bukan senang, terutamanya bila kau bercakap, kau kena susun mau bercakap. Tidak, itu automatic tu mau bercakap. Automatically, kau kena bercakap dengan lancar. Okey. Ya. Kepada yang sudi, apa, jadi sudah pigi subscriber saya. Terima kasih ya, kalau yang betul-betul jujur tu sudah. Tapi kalau saya pigi subscribe kamu, kamu boleh nampak itu macam mana orang subscribe kamu. Tidak melebihi daripada Dia bilang dia pi subscribe kamu, terus dia keluar subscribe yang orang new subscriber, dia bilang begitu. Ada, tapi yang lain ni, dia bilang dia sudah subscribe, tapi masih saya tidak nampak dia punya new subscriber, dia bilang tiada. Terus ada jua kali yang automatically begitu. Tapi kebanyakan kawan-kawan saya yang di YouTube, secara jujurnya, saya nampak dorang punya subscribe tempat saya sama, apa nama, yang dorang betul-betul jujur ikut apa yang saya buat sekarang lah. Tapi saya rasa mau dah berapa bulan sudah saya tidak buat saya punya konten. So, teruk, sangat-sangat teruk. Itu tidak bagus untuk YouTuber lah sebetulnya. Kalau YouTuber ni, sebetulnya mesti ada dalam satu minggu buat tiga konten ataupun dua pun boleh lah. Jangan saja dia akan satu bulan satu kali je kau buat macam tu. Itu tidak baik. Kebanyakan kawan saya yang sudah jadi profesional, yang sudah lulus dalam itu dua dia punya apa, dia punya halangan, dorang cakap begitulah. Tidak baik, dorang bilang. Kalau selagi boleh, buat saja, apa saja, apa saja yang mampu kau buat lah. Tidak kisah apa ja kau bercakap kah, hari-hari kah, ataupun ada-ada sajalah. Tapi kalau orang yang, ada juga orang yang cakap bilang, "Eh, kau buat lah bah yang gila-gila supaya kau apa yang macam gila-gila, macam yang memalukan diri, supaya kau jadi apa, tarikan." Bolehkah saya jadi begitu? Nanti orang, baru sikit saya buat, belum lagi yang gila-gila pun sudah nanti orang cakap, apa nama, sudah pun orang kasih macam ni. Tidak bagus, dia bilang. Tapi itu orang kan, pemendengar. Tengoklah orang yang sudah jadi famous, dorang nda kisah pun orang kena kasi malu kah apa kah, makin lagi dorang buat yang nakal-nakal, tidak apa, tidak bagus kah apa kah semua. Ataupun yang macam apa, si itu setengah subscribe, apa, YouTuber yang lama, yang sudah maju-maju sudah semua, sudah profesional, sudah jadi YouTuber, itu semua cakap, buat yang memalukan supaya kamu apa. Tapi kalau saya tidak, mungkin kali lah, sekali-sekala kali saya buat yang gila-gila, tapi aduh. Kita tengoklah macam mana. Saya jadi yang original je lah, si Suzy Pikai saja. Yang memandangkan saya orang OKU. Jadi, begitulah. Jarang-jarang ini membuat yang, apa, konten yang bergila-gila, kecuali lah. Tapi saya memang jenis orang yang kuat ketawa lah. Asal, apa nama, lagi bising kalau mau bercakap kah apa kah semua. Boleh saya buat macam dorang yang gila-gila semua apa semua, tapi kadang-kadang mau kena jaga juga ni. Mau jadi famous tu mau jadi famous ya, tapi tidak semestinya kau bilang mau jadi famous terus kau mau minta perhatian segala apa semua, supaya kau kena bagi perhatian apa, kau mau buat yang gila semua. Dia bilang macam tu. Tapi saya tidak mau buat macam tu. Mungkin lah kalau bilang saya apa, saya bercakap saja macam orang gila. Okey, boleh juga kali tu kan, saya buat macam tu. Okey, saya di sini rumah tiada mau dibuat apa-apa. So, sekarang saya tengah bercakap dengan kamu orang. Harap kamu semua di sana, di luar sana, stay in the house, dia bilang. Okey, kalau tiada apa-apa yang mau dibuat di luar sana, jangan keluar sembarangan, dia bilang itu. SMS semua pun datang. Jadi saya tahu ada yang sudah tahu, ada yang sudah paham, ada yang tidak paham, paham, paham lagi. Macam mana gitu? Corona mau berhenti kalau orang pun berkeliaran juga, makin lagi lama, makin lagi anu, apa nama, makin lagi berbanyak itu corona-corona segala bertempiaran, makin tidak pandai mendengar semua tu orang-orang. Makin lagi dilarang, makin lagi apa, makin lagi mau keluar-keluar. Itulah yang paling tidak sihat. Tapi itu dorang punya peduli lah, dorang terasa dulu itu karena baru kali dorang mendengar. Ha. Tapi kita mohon supaya cepat-cepat itu, apa lagi nama, itu PKP ini. PKP ini akan berhenti cepat-cepat sebab tidak bagus untuk kesihatan. Macam saya ni di dalam rumah saja dengan budak, terkurung lah macam orang mau mati sudah. Dia tahu lah, nyawa-nyawa ikan ni kali. Lepas tu banyak berpikir lagi masalah-masalah ini, masalah itu, bilang lagi apa semua. Lepas tu laki saya saja yang pergi kerja begitu. Nasib lah laki saya saja yang boleh kasi apa, pergi kerja dapat lagi duit kasi makan kami anak beranak, tapi bukan selama-lamanya boleh bertahan kalau PKP saja begitu. Nah, lama-lama berpanjangan, orang semua pun terkurung, tidak dapat apa-apa. Jadi, harap-harap ni PKP kita berdoa, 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 berdoa saja supaya PKP cepat-cepat habis kah ataupun kena kurang-kurang lah. Sebab makin lama makin bertambah lagi. Harap-harap apa, semuanya okey lah. Okey, harap-harap kamu semua, apa nama, bantu-bantulah orang yang susah. Selalu saya cakap macam tu kan, dari permulaan dia, pigi bantu yang tu rumah-rumah amal, yang ada orang tua kah, ataupun yang ada OKU kah, apa semua. Ya, terutamanya time PKP ni. Sebelum ni saya bilang tidak payahlah pigi sebab time PKP. Tapi itu dari kamu orang saja, pigi tolong dorang bagi makanan, dan dari segi bantuan makanan pun kira okey sudah tu, siapa yang ada lah, siapa yang ada. Kalau yang tiada tu apa boleh buat. Tapi yang ada, bantu-bantulah orang yang susah time-time macam ni. Dan berdoalah kita supaya ini PKP pun makin reda lagi. Ya, makin reda lagi. Okey. Lama tidak mau bercakap, macam saya pun rasa macam mau bercakap saja, tidak pernah habis-habis. Okey, kita tengok lagi esok-esok kah, ada lagi konten kah, cakap-cakap, kita cerita-cerita tak lagi. Okey, bye-bye. Jangan lupa tolong saya subscribe. Dan jangan lupa tolong saya subscribe, like, share, dan komen. Okey, kita jumpa lagi di konten yang seterusnya. Bye-bye.